Martangyang mahita. Mauliate ma di pasahat rohanami na pungon tu adopamu na badiai debata Jehovah na sangat jala marmulia. Asini roham natakas manugu-nugu mangaramoti jala mangiring-iring lakani panguluan nami. Lumobi ma di parsauran nami sadarion rab dohot huriam. Ale Tuhan, marasini roha mahodi hami na pungu dison. Uparade hami do roha do pikiran nami, laho manangi-nangi di hatam na badiai. Urupi, jala pargugui mahami. Asa takas sujalo hami, takas suatu si hami, hatam na badiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita di mingguta sadarion, minggu napawaluhon dung Trinitatis, imana tarsurat di buku Sadamusa biddu 20 mamuka sian ayat 10, sahatu ayat 22. Sadamusa 20 ayat 10 sahatu ayat 22 tapai hutihu ma di rohata songonomma dido. Nipini si Jakob alai borhat do anggo si Jakob sian Berseba lao Tuharan. Jadi tolhas ma ibana tu sada parbornginan. Gabe marborngin ibana disi. Ainunga mate mataniari. Dungi dipabuak ma akabatu na di sini. Bahen halang ni uluna. Laos modom ibana disi. Dungi marnipi ma ibana. Di ida masa datangga napi nagohot tutano tolhas rodi langit ia ujungna. Jadi ida ma sai marnaik mijur siani akka suru-suruan ni debata. Jongjong digijangna anggo Jehovah jalanin nado. Audo Jehovah debatani opum si Abraham. Dohot debatani si Ishak. Ia tano napino do mamon. Lehonoku matuho dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tanoon sogot torop ni pinoparmu. Jala akarara mahamu tuha sudutan, dohot tuha bisaran, dohot tu utara, dohot tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sogot, nasa marga naditanoon, marhite-hite ho, dohot pinoparmi. Idama, sai dong anakku, jala ramotaku dohok, manang tu dia peho mangalaka. Jala togi honoku doho mulak tu tanoon. Aidang tadi konoku ho. Dajolo sahat tu bain nahu perbagai tu ho. Dungi tarsunggul masih Jakob sian namodomi jadi didokma. Inganan ni Jehovah do okape. Sopa moto aku. Jadi mabiar ma ibana nin nama. Nasokal situ tudo ingananon. Dang tarbahen soon bagas ni debata. Jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sogot manogot nai. Dibuat ma batu pinar halang ulunai. Jala dipajongjong bahen partinadaan. Jala diusehon miak tugijangna.
Dungi dibahem magoar ni inganani betel namar lapatan bagas ni debata. Lusdo goar ni hutai yang go nasailau. Dungi marbaga-baga masih Jakob ninnado. Molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahudalanion. Jala dilehot diau sagu-sagu si panganon. Dohot ulos si parulos sonoton. Jala marsonang-sonang au mulak ditogihon tu bagas ni damang. Sai jahuba ma debatakku. Jala batu nahu pajongjongon bahen partinadaan. Ima gabe bagas ni debata. Jala sude nani lehom mutuau. Parsapuluh honokku mai tuho. Ima sahakna. Hurian nahina holongan ni tuhata. Dibuhai do turpuk jamitata sadarion. Marhite nipini si Jakob. Khotbah ini diawali dengan sebuah mimpi dari seorang Yakub. Molo martaringot majoloita satok kita ringot tunipi. Molo mangihuton pangatusiota aka amanginang do tahe nipi. Sianom majo bunga-bunga tidur. Molo sianon sama, dangadong sama. Nipi sama. Baru kok kamu mesti bunga-bunga tidur. Jangan malas. Kalau dari sini bunga-bunga tidur. Molo sianon bunga-bunga modom. Ini. Molo nadi tongon. Gentayangan. Hayalan. Makanya dia takas-takas. Ayaw orang takas si bagi kamu makatai. Tebo di bagi kamu molo takas makatai. Baik kamu songon ya saya tebo bagi. Hayalan. Molo sianon. Angan-angan. Oke. Boy may. Kutampung may. Nipi. Bunga-bunga tidur. Atau bunga-bunga modom. Adong dotong madok nipion kode alam. Jadi dakubo toda tuakana punya pengalaman pribadi somalna oloroda toras mamaksa ya nakonna modom. Tidur. Jangan lupa mimpi ya. Enak. Ola dugo tong sogot na itagi doda. Apa mimpimu? Si saya angka do manang siapa tangka. Gak ada mimpiku pak molena. Aulangi jauh se modom. Kan? Marhite nipi boy ma boto onna kode alam nomor. Berarti arong na puna pengalaman pribadi te nomor atorina. Arong do muse madok nipion nipi gaor. Ya di bagi kamu nipi gaor doi kan? Jadi taringot tu nipi gaoron. Arong ma sahalak bawa na terkenal malasian. Dangadong tudosan ni hamalason ni bawon. Bawon doli-doli dope. Jala gateng do rupana. Molo tu perhatan ni naposoon masuk mau tu golongan ni opa Korea. Molo di do opa Korea dangadong tudosan ni hagatengon ni i. Iro sahira opa Korea. Alai nang pegateng bawon jomblo do ibana. Dang na putus cinta daong. Dang na soole ibana mga lului. Daong, lau di bana mga lului. Na suarong do na olo anak boru tu ibana.
dangolo ibana, dangolo anak boru tu ibana. Jadi karejoni bawon Holanda modong. Dibayad do julukannya dihutai pengangguran tingkat dewa. Ala Holanda modom karejona. Disuruh mangarato dangolo. Maridi pe malas. Buah mana maridi malas. Kamar nai pe kalewa ma beuna. Dohot daging nai. Dang naso olo natoras na paingoton. Memang nang bosat do natoras na paingoton. Ala dang tarajaran. Iba sobu na masongoni. Jadi isada tiki mernipi madaba doli-dolion. Opa koreon. Mernipi maibana. Dinipi naon. Inipi ibana maibana gabe pilot. Pilot dari salah satu pesawat pribadi yang dia miliki. Jadi ini pinau natong namorazong do ibana. Bahama 10 pesawat pribadi na. Uleon na terbang ke luar negeri, mulak tuhutana, sadok keliling dunia mah. Sonang mapakilalaan na ini pion. Diulak ko maibana modom muse, lausi madalan na tersunggul. Dung na tersunggulon ibana, lasiem marohana, bangga ibana rupani. Diceritau manipinai tu natorasna. Oma, bapak, ibu to kamu doahan ipikku na budari. Huni biau ge bisa halak namorajong. Bayak koma 10 pesawat pribadiku. Holan na keliling dunia do ulauku. Lasir rohana bangga ibana. Alai dia lusi omak naima. Baga donian nipimi. Ale ubaga dope molo somar nipi ho. Iro kan. Buharu gebe namora losok niru hampe sun. Bagaimana mungkin orang bermimpi jadi orang kaya kalau malasnya pun luar biasa. Hera-hera omma naginwaranna nipi gaur. Gaur kan. Baru si malas gabe namora jong punya pesawat pribadi. Lapanatna dang sesuai dohot fakta nipinai. Dang sesuai dohot kenyataan nipinai. Ima nani dokna nipigau. Dohot bunga-bunga modom, bunga-bunga tidur, hayalan. Ima naking na tadoki. Jala ikon takas do boto ota, dang boy bahenota, nipi gabe suhat-suhat nih hasit tongan. Jadi kadang kita ini kan terlalu terdoktrin oleh mimpi kita kan. Mula mernipi na budak, nipi au jadi pengantin. Itu buka do Google kan, arti mimpi jadi pengantin. Timon, terdoktrin kan. Mimpi yang kita alami itu tidak bisa dikatakan sebagai sebuah kebenaran. Alai akamangin ang hurian na hinaholongan ni Tuhata. Marasing do tunipi ni si Jakob songon na diturpuk jamita sadarion. Di sada Musa 20 walu ayat 10 sahat tu ayat 22. Alabuha marhite nipi ni si Jakob di patadahod debata dirina. Di patuduhod debata pangaramotionna. Di patuduhod debata holong ni rohana tu si Jakob. Dalam kondisi Yakub waktu itu dalam ketakutan yang luar biasa. Jadi boleh dikatakan konteksnya Yakub ini dia sedang lari dari persoalan. Kita tahu pasti cerita Yakub. Mangakali ibana untuk mengambil hak kesulungan Esau. Dan ketika ayahnya Ishak memberkati, memberikan hak kesulungan itu, Esau pun marah dan berniat untuk membunuh si Jakob. Warna pe naneng ibunu, litum maibana siakutana dan berniat untuk lari ke rumah tulangna, pamanna.
dalam kondisi takut, dalam kondisi jauh dari keluarga, dalam kondisi dipenuhi persoalan, mana buah-buahaun. Dalam hal itu justru Allah memperlihatkan kasihnya kepada Yakub. Alani aka amang inang, kita yang selama ini berusaha lari dari persoalan. Kita yang selama ini berusaha menghindar dari setiap masalah dan ujian. Kita yang selalu berusaha menjauhkan diri dari setiap persoalan. Ternyata sejauh apapun kita lari, sejauh apapun kita menghindar, sekuat apapun kita berusaha untuk jauh dari persoalan, itu bukan satu-satunya jalan dan solusi. Itu bukan satu-satunya jalan dan solusi. Ternyata seorang yang beriman kepada Tuhan, sian pribadi ni si Jakopon mengajarkan kita jangan pernah menghindari masalah. Unang lari hosian persoalanmu. Unang pakai nasa gugum untuk menghindari dirimu dari berbagai macam ujian. Maka satu-satunya yang membuat kita nyaman, satu-satunya yang membuat kita tenang, satu-satunya yang mampu memberikan solusi bagi kita atas setiap persoalan yang kita hadapi adalah debata. Ido ubana di topik minggu sederio takas di odolhon. Padonganion dohot pangaramution ni debata. Allah menyertai dan melindungi. Dan itu akan terus menerus terjadi. Alani aka amanginang bagi saudara-saudara yang sedang bergumul dan berusaha lari, mari merenung kembali. Bagi saudara-saudara yang sedang menurut kita dipenuhi banyak ujian dan beban hidup, jangan berusaha untuk menghindar. Satu-satunya yang membuat kita tenang, satu-satunya yang membuat kita nyaman, satu-satunya yang mampu memberikan solusi bagi kita adalah debata. Allah yang penuh kuasa dan pertolongan itu. Yang kita butuhkan adalah ahamai. Jadi hidup banaudoko naking ini sangat menarik. Sekalipun khotbah ini diawali dari mimpi, tapi sebelum mimpi itu terjadi, kita diingatkan dengan sesuatu. Itu kan? Dung mamolus parborngina sijak kopi di papungu ma aka batu. Dungi di bahem ma batui gabe halang uluna. Jadi saya menerjemahkan ini dengan kata yang sederhana. Kita butuh untuk istirahat dengan tenang. Ini yang perlu. Jadi halang ulu batu. Aleunang salah memahami ya. Oh jago bah nipini si jakupi. Pajupang ibana do debata puang. Mulai siya garizor. Tabapungah ke batu. Tabaik gabi batal tadi jabu. Bukan. Kita butuh untuk beristirahat dengan tenang. Molo digaberhon halang ulu, ini menggambarkan manusia yang membutuhkan istirahat dengan tenang. Lebih tenanglah menghadapi persoalanmu. Lebih tenanglah menghadapi ujian. Lebih tenanglah menghadapi beban hidupmu. Itu yang mau Tuhan katakan. Bayangkan Yakub itu dalam kondisi tertekan. Ketakutan yang luar biasa. Sehari-hari dorosi Esawi pamatehonau. Kan begitu. Tapi dia mengambil waktu sejenak untuk beristirahat. Dan ini yang mungkin kurang dalam kehidupan kita. Nikmati perjalanan hidupmu dalam ketenangan. Nikmati masa tuamu, masa pensiunmu dalam ketenangan.
Nikmati perjalanan hidupmu dalam ketenangan. Jangan sekali-kali dipengaruhi oleh hiruk pikuk dunia ini yang membuat kita panik berlebihan, takut luar biasa, disodo dan teteda Tuhani. Ido uban na tormarnipi si Jakupi dalam kondisinya yang lemah, dalam kondisinya yang dipenuhi beban hidup, dalam kondisinya yang dipenuhi dengan takut yang luar biasa. Ahado didok debata tu ibana. Alani i tolu mana na yang berengota aka amang inang sianipi ni si Jakob yang melatar belakangi kondisinya yang dipenuhi dengan ketakutan ini, laos omma soso-soso tuhita akan naporsea di pertikian sinuaingon. Na perjolo aharo nanaing dohonon ni turpukon dalam persoalan hidupmu, dalam tekanan hidupmu, dalam ujian yang tidak ada putus-putusnya, Roma makulingi ngolutta termasuk parsahiton. Na perjolo nanaing dohonon ni turpuk jami taon di paihut-ihut Tuhanido pardalanan ni ngolutta. Kita harus betul-betul percaya. Jala ikon pos dorohata dison. Debata dang marna lojai paihut-ihut pardalanan ni ngolutta. Ingok ma. Manang turia pehita mangalaka. Manang turia pehita mardalan. Dao manang gojang pardalanani. Leleng manang jepek, manang singkat pardalanani. Ingok ma. Molo debata dang lojai paihut-ihut pardalanan ni ngoluta. Boy dohono dot hata na sederhana. Allah itu seperti CCTV. CCTV yang ready sampai 24 jam mengintai dan melihat apapun yang sedang kita kerjakan dan kita lakukan. Molo si Daud madok dakea nok matani si jagaho. Allah tidak pernah tertidur walau sesaat pun demi menjaga, melihat dan memperhatikan kehidupan kita. Ido HP uban nadidok di buku edeta nomor 750 tolui. Di pardalanan Yesus di joloku holong ni tangami toktong manoguau. Di pardalanan Yesus di joloku holong ni tangami toktong manoguau. Songoni ma aka amanginang. Nabui taida sian ngolu ni si Jakopon. Sai toktong di paihut-ihut debata. Ibana na di bagasan biari. Meninggalkan keluarganya. Jauh pergi ke tempat yang dia belum tahu. Tempat dan tujuannya. Dalam kondisi itu Allah sungguh-sungguh memperlihatkan pangaramotionna penyertaannya kepada Daud. Laos songonido nang tuhita sa luhutna akan napungu nama nangihon hatan itu hatta sadarion. Odo nadidok tu ibana. Takas, tegas dan jelas Allah katakan kepada Yakub. Imana tersurat di ayat 15. Tajah majo. Ayat 15 tajaha matakas seda dua tolu. Idama sai dong anakku jala ramotaku doho manang tu dia peho mangalaka. Karena itu perkataan ini hendak memberikan jaminan bagi setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Bahwa nai sai donganan ni debata dohita tu dia pehita mangalaka. Ingot dao manang gejang
jepek manang singkat perdalanan ningoluta di hasianganon. Allah akan setia dan senantiasa menyertai. Hidup bana dia dehon naposo bulungi nakingkan. Karena kasih Tuhan hari esok pasti gugur kok kamu. Karena kasih Tuhan hari esok pasti ceria. Ingok mai. Karena kasih Tuhan yang menyertai langkahmu. Kasih Tuhan yang menjaga hidupmu dalam susahmu, dalam sakitmu, dalam setiap beban ujian dan persoalan hidupmu. Ingat, pasti ceria pada waktunya. Amin. Mau lihat imana perjolo da di payuhut Tuhanido perdalanan ningoluta ngoluku ngolumu dohot ngoluta sude. Napaduahon aka amanginang ahamana naing dohonon ni debata ketika Allah memperlihatkan dirinya melalui mimpi Yakub itu sehingga Yakub semakin teguh lalu katakan, engkau adalah Allahku. Napaduahon didok diturpukon dan ini adalah janji Tuhan kepada orang yang percaya kepadanya. Di ujung ni ayat 15 didok. Dan tadi konokku ho. Satu kalimat yang luar biasa. Coba bayangkan. Kita yang mungkin saat ini sedang dipasiding dongata. Kita yang mungkin saat ini tidak memiliki teman untuk berbagi. Kita yang mungkin saat ini merasa gelap, buntu perdalanan di situasi menasongoni aka amang inang rohatani debata papos roham nama dok aku tidak akan pernah meninggalkan dan tadi konokku ho ingat napa dua honon nanaing dohonon ni tuhatai tu hita dan tadi konon ni tuhani hita mana ngahape namasa di perdalanan ni ngoluta. Ngatakas naking dia dehon pungwa parari kami sate. Dang tadi konoku ho, jala dang luasoku ho, pujung. Taboto doa halapatan ni pujung sendiri, seorang diri. Ingat, Allah tidak akan pernah biarkan itu terjadi. Karena itu untuk membantu kita semakin merenungi pernyataan Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita, tedehom majok asa termasuk tu hati-hati 745. 745 buku de tedeho nanon ayat sadada pitu ada apa besude pitu opat lima tarimang-rimangi hatani deida asa termasuk turoha. Silahkan musik box. Sudah kita mengeteho dengan penuh semangat dah.
li suksung. Bayak koma. Adong songoni gogoni ujianmu, songon haba-haba, songon hali suksung, seperti badai kuatnya, seperti topan angin yang kencang, hebatnya yang menghantam jiwamu, hidupmu, keluargamu, pekerjaanmu. Alai rodo suara ni tuhatta margogoihon hita. Ahmadido dang terpujungau, dang dilogas. Jadi aka amanginang jangan pernah lari. Masalah adalah bagian dari proses perjalanan imanmu kepada Tuhan. Penyakit adalah bagian dari proses perjalanan imanmu kepada Tuhan. Akan asinakapan ni rohana so dengan jalan tulus merdalan. Opi bagian dari proses perjalanan keimananmu kepada Tuhan. Hari-hari kehidupan kita, suara Tuhan katakan, dang terpujuk kita. Ingat ma, saina donganan ni Tuhanido hita. Alania kamanginang, lamargugo mahita. Lampos ma rohata, songo panidangiyon ni si Daud namado. Molo dilehoko si panganoko, molo dilehoko si inumoko, doh dipatulus so pardalanakku. Homa gabe Jehovah diau. Setialah hanya kepada Tuhan. Na perpudi ma aka amang inang ketika Allah datang melalui mimpi Daud, lalu dia memperkenalkan dirinya. Ini yang mau ia katakan termasuk kepada kita akan aporsea di tikion. Ahamana naing ingotota na perpudi. Dang si ose padan debata. Ketika Allah berjanji, ketika Allah memberikan janjinya, ingat itu akan digenapi. Jadi dang songo jolma tuhatai. Jolma na jo didok perjanji goling. Jolma na jo didok ingkar janji. Jolma na siring didok lupa atau melupakan janji-janji manisnya. Tapi bukan dengan Allah. Kada jo doi ta songoni. Ita pe olo do pura-pura lupa tu akajaji na tabai. Molo hata. Molo marana horbokom muse. Lehonok kudu sede tutuhani merhite huriana. Butimo. Dajaji doi. Dalabok do pakilala amma begei. Jangankan dung marana horbona sede dilihat tutuhani. Sede anak ni manuk pedang terpar sia ni bena. Bayak. Horbo dijajihon. Sede anak ni manuk pedang terpar. Jadi kita sering seperti ini. Mudah mengumbar janji manis. Tenang mau. Benok kurusongono. Apa ulan itagi. Arung tahe hurok kosongoni. Ya kan? Pura-pura lupa dan pura-pura amnesia. Begitulah kalau manusia. Tapi Allah bukan seperti itu. Molo marjanji, molo marpada debatase darion, pai huti-huto kudoho, manang turia peho mangalaka, itu akan terjadi. Molo marpadan, molo marjanji debatase darion, rope haba-haba, rope hali suksung, dang tadi konokuho, itu akan terjadi. Alani jadilah setia sama seperti Yakub. Dang hilalauta padonganion ni debata. Dang hilalauta penyertaan Allah yang luar biasa itu. Tanpa pengenalan yang sungguh-sungguh juga dari pribadi kita. Lihatlah Yakub. Yakub yang tadinya memikirkan harta duniawi. Mangakali ibana asadapo na arta tiatianan ni amang nai. Hola ditada debata. Hola diluaso manga minum. Diramoti ho di patuluso pardalan aku. Ho magabe debata dia. Jadi jangan jadi pribadi yang cengeng, rapuh. Rapuh seperti kerupuk kena air langsung lempem. Gitu kan? Jangan seperti itu. Jadi ingat, perjuanganmu
bebanmu, ujianmu, persoalanmu itu adalah bagian dari proses untuk mematangkan iman kita kepada Tuhan. Molo sosak pakilalaammu alanii, ambil waktu untuk menenangkan diri sama seperti yang dilakukan oleh Yakub. Jadi tolu mananaing bonota mulak sia turpuk jamita sadariona kamanginang sia sudena tabolus di perdalanan ni ngulut taon. Ingot di paihuti debatado lakkan ingolum. Dan tadi konon ni Tuhan hita jala pasauton nado sude jajina tuhita. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat madiho Tuhan. Naung takas manungguli haporsion nami. Paingotok kami. Jala mengajari kami. Ngolu namion. Natoktong mengadopi ragam ni persoalan. Na jojot memolus parukilon. Jojot mabaik kami tinggang. Gale jala makalupa hoko mana di koko. Mau lihat ma Tuhan. Di paingoto kami sadarion. Asa homa toktong gabe Tuhan yang setia menyertai langkah kami kemanapun kami melangkah dan meneruskan perjalanan hidup kami. Karena Engkau berjanji bahwa tidak sesaat pun Engkau akan meninggalkan kami. Urupi kami Tuhan. Pergugui kami Tuhan. Asa gabe naposom yang setia kapanpun. Apapun yang sedang kami alami. Apapun yang sedang kami hadapi. Satu-satunya yang perlu untuk kami lakukan adalah setia hanya untuk Tuhan. Tiok gomosa porsion nami, huboto hami gale dohami, huboto hami pardosa dohami, huboto hami digohi hakurangat dongolu namion. Urupi hami Tuhan, pargugui hami. Mau lihat diho di parsauran nami rabdo huriam sadarion. Manangaha penahu pikiri hami, manangaha penahu pergumul hok kami. Upasahat kami ma itu pangaramotion ni tanganmu. Jalamu paluas ma, mulak sude rues ni huriam, madapoton keluargana, madapoton ulaonna, di bagasan semangat na ibaru, dohot gogo na ibaru. Asi maroham. Amin. Marede mahita sian bukueden